Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi arsala ilayna rasulan mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi'iznihi wa sirajan munira wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Umat Islam tengah jadi serlain. Tiada nung rukun nikah nanti beri nampak jadi ini. Yang dalam tengah ni hanya rukun nung syarat, semrap ibadat ni mui mui, tu yang macam terjemian. Pantai kerantai rukun nung syarat ni, tu mian dijum ni kok ni bentik bentuk jabat orang. ប៉ុន្តែរាល់ឥបាដនាដែលមានរូបគុណនិងសារៈគឺត្រូវតែមានដើម្បីសះឥបាដនោះដូចជាការនិកាសនិកាដៅរូបគុណគឺមានន័យថាអ្វីដែលចាំបាច់ត្រូវមានក្នុងពេលដែលឥបាដនោះបន្តដែលឡែកសារៈគឺមានន័យថាអ្វីដែលចាំបាច់ត្រូវតែមានមុនពេលដែលចាប់ផ្ដើមឥបាដនោះចឹងទាំងពីរនេះមានន័យថាទាំងមុន ដែលជាសារៈនេះហើយនឹងទាំងពេលកំពុងប្រតិបត្តិឥបាដនោះគឺត្រូវតែមានទឹកមកបានឥបាដនោះត្រឹមត្រូវដូច្នេះដែរនៅក្នុងការនិកាសមានន័យថារូបគុណនិកាសនេះក៏មិនខុសពីបណ្ដារូបគុណនៃឥបាដផ្សេងៗដែរអញ្ចឹងមានន័យថាក្នុងនិកាសវាមានរូបគុណផងវាមានសារៈផងក្នុងចំណុចនេះក៏ជាការរំលឹកផងដែរថា មានន័យថារອບរុគុននិកាសហ្នឹងគឺខុសគ្នាមានន័យថាអ្នកខ្លះរອບរុគុនហ្នឹងជាមួយនឹងសារៈបច្ចុប្បន្ននេះហើយអូឡាម៉ាក់ខ្លះក៏រອບតែរុគុនផ្សេងដែលឡែកសារៈក៏បែងចែកផ្សេងដូចជាករណីដែលតើតូនរុគុននិកាសគេរອບតែពីរទេរុគុននិកាសគឺមានអាលអាហ្វីដានឬក៏ហ្សូវយ៉ានមានន័យថាសមាសភាពប្តីឬក៏ សមាសភាពបរោះជាប្តីឬក៏ស្ត្រីជាប្រពន្ធមានន័យថាកូនប្រុសកូនស្រីនេះជាសមាសភាពរូបគុនដូចគ្នាដែររូបគុនទី2គឺអ៊ីយ៉ាបកូនមានន័យថាពាក្យសម្ដីដែលចេញពីវលីហើយនឹងពាក្យទទួលកូនគឺពាក្យដែលទទួលចេញពីសម័យខ្លួនខាងប្រុសឬក៏អ្នកតំណាងសម័យខ្លួនខាងប្រុសចឹងគេរាប់តែពីរនេះទេជារូបគុនប៉ុន្តែក៏មានការ រອບបញ្ចូលជារុគុនដែរដែលជាទម្លាប់ដែលយើងស្គាល់ឃើញគឺកូនប្រុសកូនស្រីហើយអ៊ីយ៉ាបកូនហើយរອບវ៉ាលីហើយរອບសាក់សៃទៀតមានការបែងចែកថាវ៉ាលីក្តីសាក់សីក្តីវាក្រៅពីរុគុនមានន័យថាបញ្ចូលទៅក្នុងសារៈគេដូចនិយាយខាងដើមថារុគុននិងសារៈគឺត្រូវតែមានដើម្បីសាក់និកាសប៉ុន្តែគ្រាន់តែបែងចែករវាងថារុគុនយ៉ាងម៉េចសារៈយ៉ាងម៉េចយើងសរុបសេចក្តីមកវិញថា ទោះបីជាការរອບអ្នកខ្លះថារូបគុននិកាសគឺមានប្រាំរອບទាំងវ៉ាលីសាក់សីរូបងានតិនប្រពងានតិនស្រីអ៊ីយ៉ាបកូលប្រាំរອបបញ្ចូលគ្នាអ្នកខ្លះគេរອບខ្លីគឺកូនប្រុសកូនស្រីហើយនិងអ៊ីយ៉ាបកូលអ្នកខ្លះគេអាចបែងចែកជាងមានន័យថា2ប៉ុន្តែក្នុង2ហ្នឹងវាមាន4សមាសភាពអ្នក4ចំណុចទៅហើយអញ្ចឹងមានន័យទាំងអស់នេះវាសុទ្ធតែជាការចាំបាច់ដូចគ្នាគ្រាន់តែជាលក្ខណៈនៃការរອບខុសគ្នាតែប៉ុណ្ណោះឯង នៅក្នុងឯកសារដែលឧឡម៉ាបានបង្ហាញនេះគឺរំលឹកថារូបគុណនិកាសក៏រាប់តាពីទេទី1គឺកូនប្រុសកូនស្រីហើយនឹងអ៊ីយ៉ាបកូនតែតើតើនឹងបញ្ហាកូនប្រុសកូនស្រីនេះគឺយើងដឹងទាំងអស់គ្នាហើយថាវាជាទូអង្គសំខាន់ក្នុងការរៀបអាពាហ៍ពិពាហ៍មានន័យថាប្រសិនបើគ្មានសមាសភាពកូនប្រុសកូនស្រីទេការរៀបអាពាហ៍ពិពាហ៍នោះគឺមិនហៅថាការរៀបអាពាហ៍ពិពាហ៍មួយដែរស្របច្បាប់ទេព្រោះវាអត់មានសមាសភាពដែលត្រូវរៀបការ ចេះទូអង្គទាំងពីរនេះសំខាន់ណាស់គឺកូនប្រុសកូនស្រីណាកូនកំឡោះកូនក្រមុំនឹងឯងដែលត្រូវរៀបការអញ្ចឹងវាជារូបគាត់មួយហើយជាការរំលឹករបស់សាសនាវិទូអ៊ីស្លាមគឺអាចថាពេលដែលអ៊ីយ៉ាបកូនយើងចូលដល់រូបគាត់ទី2អ៊ីយ៉ាបនឹងកូននេះអាចថាកូនកំឡោះនឹងគាត់ទទួលណាយើងនឹងហៅថាកូនគឺពាក្យដែលទទួលចេញពីសមាសភាពកូនកំឡោះ ខ្លួនឯងផ្ទាល់ឬក៏ដាក់តំណាងឲ្យឧទាហរណ៍ថាកូនកំឡោះគាត់រវល់មិនអាចមកក្នុងពេលដែលទទួលអ៊ីយ៉ាបកូនទេប៉ុន្តែគាត់បានរកកិលឲ្យនរណាម្នាក់ដើម្បីទទួល
ប្រពន្ធរបស់គាត់នេះជំនួសគាត់នៅពេលដែលហ៊ីជាពីខាងវ៉ាលីមកហើយខាងវ៉ាលីក៏ដូចគ្នាបើសិនជាវ៉ាលីមិនអាចធ្វើដល់ផ្ទាល់ទេគឺវ៉ាលីអាចវកលឲ្យអ្នកដែលនិកាសកូនគាត់ឲ្យទៅលើទៅកូនប្រសាររបស់គាត់មានគាត់ប្រុសអញ្ចឹងអ្នកដែលវ៉ាលីវកលហ្នឹងគឺត្រូវតែប្រកាសប្រាប់គេថាខ្លួនឯងជាមិនមែនជាវ៉ាលីផ្ទាល់ទេប៉ុន្តែជាវ៉ាលីដែលគេវកលឲ្យ ដើម្បីឲ្យអ្នកដែលចូលរួមនឹងដឹងថាបុគ្គលដែលជាវលីនេះមិនមែនជាវលីរបស់កូនក្រុមទេប៉ុន្តែជាវលីដែលគេវកលឲ្យដើម្បីជៀសវាងកុំឲ្យមានការយល់ច្រឡំដូច្នេះណាអ្នកដែលទទួលពេលដែលទទួលនេះគឺមិនមែនទទួលសម្រាប់ខ្លួនឯងទេគឺត្រូវតែទទួលកូនក្រុមនេះឲ្យទៅអ្នកដែលវកលឲ្យខ្លួនឯងអានឹងបាត់បានអញ្ចឹងចំណុចនេះក៏យើងគួរតែរំលឹកសម្រាប់មេរៀនបន្តថាសាក់សីនេះ ដែលគេហៅឲ្យធ្វើសាក់សីត្រូវស្ដាប់ស្ថានៈត្រូវស្ដាប់នៅពេលដែលពាក្យអីយ៉ាប់កបុលនេះតើតាវ៉ាលីធ្វើដល់ផ្ទាល់ឬក៏អ្នកដែលតំណាងវ៉ាលីជាអ្នកធ្វើដូចគេដែរអ្នកដែលទទួលតើកូនកំឡោះជាអ្នកដែលធ្វើផ្ទាល់ឬក៏ជាអ្នកដែលកូនកំឡោះបកកលឲ្យត្រូវស្ដាប់ឲ្យច្បាស់ពីព្រោះថាសាក់សីនេះគឺសំខាន់ណាស់នៅកន្លែងនេះដើម្បីឲ្យដឹងហើយពាក្យពេចន៍ដែលអ៊ីយ៉ាប់កបុលនេះថាត្រឹមត្រូវឬក
ពុកជីតាបងប្រុសពុកមីជីដូនមួយខ្សែវលីនេះនិយាយតែចេញពីហ្នឹងដូចជាពាក្យនិយាយថាខ្ញុំសុំនិកាកូនខ្ញុំឈ្មោះនេះឲ្យតាអ្នកអឺនៅស្រុកឯងស្រុកយើងអាចបន្ថែមថាជាមួយនឹងស៊ីកវិនវាប៉ុននេះប៉ុននេះទៀតអញ្ចឹងខាងកូនកំឡោះហ្នឹងថាលិននឹងក៏ខ្ញុំទទួលហើយនិកាវាប៉ុណ្ណឹងលក្ខណៈតែខ្លីនេះឯងអញ្ចឹងមានន័យថាអីយ៉ាងហ្នឹងគឺពាក្យសម្ដីដែលចេញពីវលីរបស់កូនស្រីឬក៏តំណាងរបស់វលីកូនស្
nè đại kia bậc đại đại lai cò vú cứ chỉ bịa đái chính từ tua lưỡi bí sama sa theo con pro toán rứa có nè đầm nắng nó bậc con pro đại con pro bậc đại chân mui nang của bạn này nè có ai từ tua cho bạn này chân còn lại nè cứ chân như vậy thà trời ta ý giờ hái bán cò vú rồi cho bớt sân chỉ không cả đàn này đối với cả miền khai lực lang rồi bao sao sao tụi Islam thật ra ai sát thế pro sân ba có vốn muốn ý nhập mình đánh thà tổ tuôn hỏi bán hàng ý nhập nó cào ai sẵn đại được gọi trong lần này cứ đưa chế tờ giấy mi rồi mà lót lô ban mình chuyện được không thì ta sẽ hôn một tiện là giờ được mất tập nát có thả pro sân mà không chùm nùm lục cứ kỳ dôn vì ăn tình này dôn vì làm xa rồi viên con cũng lót cho môi đừng quản lý hai xã xây đăng lưu từng ớt thả away đại côn pro sum nôm po tổ tuôn môn phê đại khang và li để cả hỏi nút pro sân mà vô sai đường được thì hỏi nút cứ có thả bàn miền này thả ai bịa sum lấy đại tổ tuôn lên môn bàn chân cất ưu thì họ thả pro sân và khang côn cùng lo sum nôm po thả sôm lụa phúc rồi có sôm mi rồi có sôm bóng nị cả nhóm nâng côn say rồi bỏ lại cho về lúc có hàng và lý hàng chẳng anh nị cả côn ánh ai ai không cả đàn này nè sợ thầy miên đòi mà lo các bạn được làng thà biết việc miên này về miên nấy từ lung từ liền cục còn ở cả hai tăng có bốn tăng từ túi hai nâng tăng cả nị cả chẳng chắc tục chỉ cả mỗi đáy trăm trăng sọt vào chương trình đó như mình đi theo ai từ tuần muốn hỏi chăm ý dựa tạm trào cứ sạch trên đó còn được là vì hai phần thì họ nít đã xa dương mưa nên đầm nào riêng rồi bỏ rõ mà nè đây xung nông của ai nè vì dương Muhammad bin Salam ở riêng ca ở quát cho buộc sợ trầy mà nè đại quát làng thô hay quát chồng ai nè vì riêng ca nó cứ bỏ rõ nó bán xung nông của rạm nè vì tha bê đây nè vì bán xua nóm ông bì ca trong niệm ca hay xua nó một bì cơ văn sĩ hai bà rõ thảo miền đi có chết tay của bì ở của án hay thuốc vô với thuốc chì xì cơ văn nốt không đồng đá đưa ní bà rõ nó bàn trái tên là bì thà dâu vầy dì ni hả cho rò xô lò xà lám riêng ca khá nhóm chung môi nền nền chọc ní chì biết môi đại ca rì đó phát dô lòng ca tụt lòng ca tụt hỏi bế nó nè bì có bàn nì dì thà dâu vầy tù ca hả bì mà mạ ca mình ở của án chẳng nhóm xô riêng ca nè mình nè bà rõ ní chung môi nền nền chì sạch
chỉ muốn là quay đại này ai biết ông Pika Pia Quran miền này thang vô ca bồng riêng rồi bỏ rõ nít từ lưu bộ phân bỏ quán nít chùm nuôi ói xì xì của bạn chẳng xưa xây mê rõi mòn lòng đô ban mình chạy thà ông miền đi vào Việt Nam muối đại bỏ rõ nông pra phía thà lần tự tuột hỏi cái rõi viên là bí pra phía riêng cả đồ tì đôi chân này chùm đánh cứ ban bằng hai pra thà chỉ ca xùm nôn phố bảo vệ các miền chỉ ca xùm nôn phố bị kháng xùm mấy khuôn cô trốc số hồi riêng cá quát chùm môi nâng côn sấy ông mà đào vợ ly nâng chùm môi nâng côn sấy lô côn sấy rồi bỏ u được gọi là mọc mi hay xạ sấy đăng lư từ ngọc nì ha ca sùng rồng côn ấy cứ miếng cái này cất vô pro từ tua hai bờ sân chỉ ăn phục mây được gọi mi chỉ côn ấy chỉ vợ ly và côn sấy nó cứ điều cả quạt chẳng được không cả này đi hai vợ ly chỉ đang đây ha và top pi có sùng rồng côn chạy côn pro sùng rồng côn được chạy tới vợ ly thành chẳng những trong riêng cá côn sấy bọc trong mọi này trên cả lấy những biên thang việc cả lao là cả từ túi dồn pro môn phía đấy thì giờ của cô lão và nó vừa xảy ra nên việc đăng lên được không cứ biên này hả mình không thể ai từ túi cho bà đi cứ chiều với đại chúng cả bỏ sai rồi bỏ sát sanh tu Islam cứ sanh về mình rồi mà khổ lắm còn tại phần sân bởi dương không cả lần này để dương trong thơ rupee hiệp được này việc to tay mình nuôi từ con đường dồn xảy được này bao mình được này thế về tới chiều đường muối để thả chụp lại thấy nhạc làm bài thì chỉ mình tự nhộn tay thiết bất vậy đây là xe trong bình dưỡng pháp ô là mà trong bình dưỡng pháp cứ trong xâm đạo thác cứ nây được bọn viết cứ được gì có răng tay môn đừng cáo ấy hay nây dưới pro tự nhộn được gì không có ở đây là ca phần dịa phê ông Pika tự tuôn mình đây thật rồi sân mà ca tự tuôn rồi bọn xa mấy chuôn con pro bọn dìa phê bẩn tích ông Pi ca pro côl ca y dơm rồi bọc và lý hói về thách nó không mai dì lýs nó không cả lại chùm nôm đi cả tài môi y dơm có một tài môi núp hói mình miễn ấy một cả tê ca tờ tuôn nó cứ xa bắt khỏi tê ưu tì hò và lý khang và lý con của mỗng ban thì dì thang nhầm xôm rượp ca nẹ nhầm xôm rượp ca con xây được bọc nhóm chung môn đi chung mấy ai tờ nẹ nâng bạc xì của vấn đề bần đi bần đi nhìn đầy hãy sắp đi con khang con bóng tâm từ tuôn xuyên thế còn phải tay vừa miệng ấy mà cắt chồng vạn này cá từ tuôn hay nâng cá đó hay nâng cá từ tuôn nó về từ mùi tiền và nên cần là đọc lìa mình tình hỏi về được không ca không mạnh gì đến mùi không còn lại những cá thành mùi chẳng có là ba bán bỏ sai thả vì xa hơi ca y dập của bộ lục chẳng biết này thả vì mình chăm mạch toàn tay ý giờ bị khang và lý nước cho liếm hai khang có vô bị khang sau mấy con côn pro nữa rồi còn lại đầm lá côn pro tụt tuôn liếm đặt toàn nội thế mình chạm mạnh đi thế thì không ai từ miền ở quay mỗi một cách sống vạn này cả ý giờ có vô lúc nó cứ cả này cả nó cứ xả hạt rồi hôm đó là ma ban được lang thang và sân chi không cả này đại việc cả miền và thay vì mình việc cùng rõ này cả miền được thế vấn đề chỉ cả ưu tiểu họ đọc bay cùng riêng mà xả lại nước ói ở chạm dốn đối với xe các bạn được lang thang bậc không cả lần này đấy và lý thì giờ con xây được bậc quát hào chọn hào còn tay con cũng nói như quát sờ bài phế bậc quát bài thì chỉ dùng u từ họ là hồ từ phân đề được cởi dùng còn theo cái ở miền ấy một cách chẳng bạn này thì đó là quát bạn dùng mà lệ tới sắp bị quát hàng lần từ tuổi hỏi được cả vì cho xe các bạn được gì thà nít có chỉ cả cầm đời này còn miền được ấy được khổ thì chứ vì chỉ càng nghe mùi nghe sùi còn vấn đề bờ sân chỉ miệng ấy môi mọc cắt trong vạn này miền ca này gì là không bị say rượu này ca nâng ca này gì vì đi vì nấu hai không môn về lại có bốn hai nâng bán ca này cả nó cứ ca ấy giờ có bốn lúc cứ mình trầm trở về miền này đã trở thừa lãng quên trong chấm đoạn đi dương sừng kết khơi thay chưa tụng lọp robot phun mùi sao mà dương này cả con chờ ní cứ chấm đoạn đi khác bên đôi chỉ ca rất bình tặng đại thưa ơi lục bà chẳng gì thà bà sân chỉ clear phía xong đây có năng đại clear bản tích và chặt thực thạc ca ý dập của bốn nước tơ để phương đó tiết bộ ạc giải thị ưu tư hoa nạc lạc con ta khang và lý ý dập chóc khang côn cổng lót thông bản á có thay có trui có một toàn ban xùm rùa là rõm được có đo đằng hào môn nhưng tự tuôn mà clear tích nhất có thả ở đây tờ phương đó tiết tại bởi dường mưa ở quay đây chỉ cả bỏ sai đồ bỏ sát sinh lạc vì lắm cứ mình đo cổng rạch năng tiền chứng cả lại đi ở quay đề nghị xua hai về xa xong từ tuổi vô cả ngày xưa chỉ chiến ca đại dương đã rất bình tân tới với thôi mình cả lục bạc trong chúng lớn như hát ban chi du vừa chun đã muốn được quạt điệp cả pin về điên này cả điệp cả rồi bỏ quạt đại còn thay một phần nó cứ bế thì dập vào bùn này
rahot dal jeung sangket khoeng tha kwat hau khnie hau khnie dambei to angkuoy chet kom oy phay kom oy barom doy sa ai doy sa ka dak sampit dae vi mon men che lakkhana muoy tram trou khong chlak sasana islam ting vi thvoe oy lomba thvoe oy lomba ni chumnoch ti muoy chumnoch muoy tiet teaton ni egypt ko bou nung dak khlas rat dak che samnuol tha ta vi cham baich tra chap dai khnie dae ruk ot mien ni tha rovieng wali khang srey chmuoy nung kon komlah chúng ta vừa lý này chỉ ở bụng chúng ta chỉ tay thôi chẳng chạm bay người chạm bay khí hai chạm tha ý dập có bốn rứa có mình chạm bay tiền chẳng cái này này cứ miền này khác cứ như một chút khác hơn miền cả thôi cái đời xa còn thủy còn bảo đảm thủy đời xa tìm muối chạm đại dùng muối vừa lý à nạp chuyện bạc hàng sấy chỉ ở bụng chúng ta chỉ ta nên thua còn thủy còn ruồi còn bảo đảm tại thiết vật bảo vệ mình miền phát tao na để bằng hai ta ca những ý dập của bồ tát về tôi đã chạm lại như thế, học thường miên bằng hai như thế thì, trong miên đi thảo với để thôi sửa, cứ dân cua để chưa được nhiều, nè khá là hôn đó buồn này ca, quây về để ý dập của bồ là quây giống mây đặt đai giống mây, chuẩn ca ai đặt đai đôi chi, lừ chừng cung tôn mục khnì chúng muốn được vali hạ bay đôi chi, rồi cuột ở bên môi không về để ý dập của bồ chúng về thứ ở sự than là hiệp đến thứ ở dù ở chốn phân mê ca prui bà rom thầy khai cái thòng mà đá khôn ông chùm nôm mà luôn hay là về tranh chi sự cam một hiệp mui hạng bị đôi chị triêm mà quầy mui chấn với tới chi rưỡi mui đá thôi phân mê ca phi bà rom phân thế đời dương bình đất mới lẽ khả năng chấm áp vi mến đồng lợi ca ở thứ được chuyện này thì được chuyện này chỉ ca quầy này chỉ ca bà xá cứ cọp bay dựng chưa được chưa bà ca na mui đá chấm áp đồng lợi ở hai bên nghe sườn mình thua ở mình thấy mình thua ở mình bà rắm anh ấy mua chỉ chiều vậy mua đại dương còn bảy triệu đại dương chúng ta mua chế đạo là ma ban được lang thà tà ca cò bùn ông anh mới dương lượng mấy sa la đầu viên muốn nâng cao miền đất ý giáp khu công mấy ý giáp tập thừa muốn cho phật sinh mà ý giáp cao cò bùn đôi cả này đại lượng là ông anh mình đi vừa là ma các hạt trăm trác ở miền hồ thế ao ta biết trong hạt này của viên nếu mấy sa la mua tiền đạo là ma ban được là cho miền tây ná đấy có bùn à ca được tuôn vì sự mấy con cô có nó với ớt mê đi tha với ớt trăm bài sọ tờ rùi khuôn này mà đó không cả này nè chứ còn lực lạng được gì không kịch ta sửa tầy miên rồi mà hồn lót nó không mấy xa lạc mùi để đại trị xâm lùa thà ta phê ná đã có bùn trở bán mình trở bán có bùn thế hói ca này ca nó trầm trầy mê đi tha về chụp có bùn lần cứ còn lực lạng thà ưu thì họ thà vào lý và ly con của mộng nắng cứ chỉ đồn muối mình là cố nó bỏ phục mì mình nên hay chỉ đồn muối nên chỉ đồn muối u thế chỉ đồn muối thôi mà nó đi xa đi cả con cái hàng xây đại chi và ly đại chi con của mộng đấy hoặc miền và ly ná cao phí bón được gặp ôn chỉ đồn muối được bọc luôn đại chi pro hai bón chỉ đồn muối được gặp ôn chỉ đồn muối được bọc luôn đấy đại pe đi chỉ đại tuôn này tí chi và ly phó hai chi con cũng lọt họ mình nên thế quất sẽ lăn cho đôn mũi một con hai quất chưa vật lý u thọ ra hàng sấy hắt miên là nát hắt miên đấy mũi quất cứ vật lý này hai chỉ cho đôn mũi một con thân ông cả này nè quất bàn liệt lạng thà prasan ba riết miên là trâu đời khi ông pi cari ông pi pi hai đào pi vật lý đại diệp cả bốn chẳng ai vật lý nè đại chỉ côn cũng lo con chưa vật lý họ nít quất chơi xạ sấy mau hỏi bán đăng lưu pi nẹt mau cục cục sơ mát phiêu hải hai con ban thì dây thạc nhom sóng ao xạ xây từng pí nè nè từng pí nè thôi chỉ xạ xây ở nhom thả bật bọc cọt nó rụp nhom đi riêng ca chỉ môi nắng nè đài là nè cào mà ly bọc nhom như thế này chỉ côn và ly rồi bọc nhom đài nhom chỉ và ly nè chỉ côn và bọc nhom hai đài trâu chia côn sấy rồi bọc mì rồi bọc nhom chỉ môi đi trên ta về nắng còn xe con ban lên là thà đi cá nó cứ chọc à trong trâu mà chăm ta lần tu hai cái tiền chân và lý chỉ nhận đại định ca ối hai khung phê nó và lý đấy chứ chỉ còn rõ chân khung rụp hiểm đi có tha xe có ba định gì tha vì mình chạm bạch trao việt tha lần tu hai cái tiền vì rụp phê nick luôn ai chịu và lý khó hai luôn ai chỉ còn cùng lọc họ chân khung cả này nick nghĩa đại tha việt tha ý giữa cò bốn cứ trao bán lượng lệ cứ rụp về cục lẽ khăn ở hai cô các bạn này nó mà hơi đặt quan thì cô cũng lo hai con tới dịch sai và ly hay còn xong điểm ca chứ muối thập ôn xây được chưa ôn chỉ đồn mưa được một con đại sản đi cả này ai cái xã xây được đang lư chấm nung đang ở bị đang lư thà các bạn bình chân được bịa xong đây này hỏi chẳng biết cục cục còn nào
trong cái này thì cái này mới đã là mà bạn được lắng hay vì ai nên chuộc được bạn nhà này mình chẳng phải thả phía thả lần từ tuổi hai như thế cô đã xá luôn thế và lý hay cục rõ hay cũng bạn ra thì xa ra thêm sông đẹp cài cho mỗi miếng cứ miễn là được cục rõ là ta hơn chứ tầng ơn thì chúng mình sẽ làm môi trường luôn đây thì sau đó tôi dường nâng lượng vô mình sẽ làm bật tỏ tiết chỉ vì sẽ được chụp bạn nhà riêng xa rắc hơi nâng không xa rắc mùi mùi đâu là mà bạn bỏ xa rắc mùi lạc hành để xa rắc mùi mùi nếu không ai cả xã đại bàn bằng hai đẹp trong môi trường môi nước hoạt tàng là miền chi bản tu đồng bỏ rồi còn prasa đồng bằng là bị dương muhammad sallam rồi còn sầm đây đồng bỏ sầm bờ đồng bằng sallam là mấy ở khơi hà ta xã rắc thì môi nước muối từ miền đẹp hà nam bắc là đi sau lắc đôi dương này ai đồng lực niên đồng miền biển cả rồi hơi giờ muhammad wa ala alihi wa sallam alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.